Bayangin kamu keluar rumah, terus ngelihat cincin raksasa melengkung di langit. Kalau bumi punya cincin kayak planet Saturnus, pemandangan langit kita bakal mirip film sci-fi setiap hari. Cincin dari serpihan es ini ukurannya raksasa banget. Saking besarnya, lengkungannya bakal kelihatan terang benderang, bahkan di siang bolong. Tapi jangan senang dulu, cincin ini bakal ngehalangin sinar matahari. Bayangannya bakal bikin sebagian wilayah bumi jadi gelap gulita dan ngalamin musim dingin yang mematikan. Kelihatannya emang estetik parah, tapi dampaknya bikin kiamat cuaca. Menurutmu, mending langit kita polos atau ada cincinnya?